Rudolf Hoppe nu'udar biblioteka móvel mundiál ne'ebé tula livru husi nasaun Alemaña hale'u mundu, tula mós turista estranjeiru na'in 100 resin husi nasaun 35, to'o mai Timor-Leste iha sábadu, loron 15 fulan Agostu, 2026 ida-ne'e iha Portu Dili. Xefe Departamentu Relasaun Internasionál, Ministériu Turizmu Ambiente, Elizabeth Florencia Jerónimo hatete, ró Biblioteka Rudolf Hoppe parajen iha Portu Dili, hodi hein ekipa inspesaun husi Servisu Imigrasaun Alfándega, Ministériu Turizmu Ambiente, liuhusi Diresaun Sentru Formasaun, halo inspesaun no observa direta, enkuantu ró ne'e parajen de'it iha Portu Dili, hodi hein vizitante timoroan sira bele bá vizita, hodi lee livru, no turista estranjeiru na'in 100 resin sei labele tun husi ró, hela de'it iha ró laran, hodi hein livru durante semana tolu. Sira-nia objetivu loloos mak mai halo de'it feira livru, ne'ebé sira la, lima so iha bian, sira ami iha parte turizmu sira ke informasaun ida para sira atu mai vizita iha ita-nia atrasaun turístiku sira. Hanesan timoroan sente orgullu, kontente, tanba bele, maske ba ita-nia kondisaun, ita-nia formasaun, sira oin ne'ebé sei iha kruzeiru ne'ebé mak seluk hodi mai vizita ita-nia fatin. I fó mós tanba ida-ne'e la'ós kruzeiru ne'ebé mak lori turista sira, maibé ida-ne'e hanesan ró ne'ebé mak halo de'it, ita bolu dehan biblioteka móvel, ne'ebé sente hanesan, ne'e hanesan buat foun ida ba, liuliu ba ita-nia alin estudante sira, atu nune'e sira bele buka koñesimentu husi saida mak sira hakarak aprende, hodi mai vizita iha ró ida-ne'e tanba ha'u sente biblioteka móvel ne'e hanesan buat úniku ida, úniku ida ba ita para oinsá ita atu hanoin katak biblioteka ne'e la'ós fatin ida ne'ebé mak mate iha fatin ida para ita atu vizita, maibé biblioteka ne'e hanesan iha tasi leten, iha sira-nia atrasaun ida ne'ebé mak di'ak, exciting ba ita-nia, liuliu ba ita-nia alin estudante sira. Mensajen ba sira atu nune'e bele mai asesu ba iha biblioteka ne'e rasik. Sin, ne'ebé ha'u husu ba ita timoroan hotu, komunidade hotu, alin estudante sira, ha'u segunda ne'e iha lansamentu ba feira ida-ne'e, ne'ebé bainhira atu asesu, ami husi parte turizmu nian, ami sei fó sai informasaun, ne'ebé atu asesu ba iha feira livru iha ró laran, ha'u iha segunda, mai vizita i mai buka ba koñesimentu saida mak sira hakarak hatene, bele lori ita-nia família, ita-nia kolegas, bele mai partisipa, liuliu ba estudante, alin ki'ikoan sira, tanba ida-ne'e hanesan esperiénsia di'ak ida ba alin sira, hodi mai sai mós, hodi mai vizita mós ró ida-ne'e. Mana naran kompletu? Ha'u-nia naran Elizabeth Florencia Jerónimo. Iha fatin hanesan, estudante Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Joaquim Soares de Deus, espresa sentimentu orgullu ba Ministériu Turizmu Ambiente, ne'ebé konvida turista husi nasaun oioin mai Timor, hodi loke feira livru iha Rudolf Hoppe nia laran. Entaun nu'udar estudante, sei aproveita momentu importante ne'e, asesu livru oioin iha feira ida-ne'e, hodi lee, nune'e bele hasa'e koñesimentu no abilidade. Reportajen Amélia Babo, Televizaun Timor Post.